Du bewahrst die in vollkommenem Friede, wo ihre Gedanke fescht sind. Schmerz cha licht über eusi Gedanke herrsche. E eifachi Frog cha e Tür zum Gebet öffne. Mängisch vergesse mir, uns zersch an Gott zwende. Mir konzentriere uns so sehr auf de Schmerz. Aber Gott ladet uns süß Fokuse denn der Riezing, eusi Gedanke af ins richte. Denn vollkommene Friede fließt us Vertrauen. Gott isch treu und beständig. Selbst wenn der Schmerz bliebt. Friede schund wielicht nöt sofort. Aber Trost wachst, wenn mir af Gott vertraue. Lob cha selbst die Schwierigkeiten ufstiege. Hoffnig wird erneuert, wenn eusi Gedanke auf ihn gerichtet bliebe. Gott treit uns all jeder Situation. Woruf sind dini Gedanke hüt gerichtet? Verwandle Dinge. Sorge eins Gebet und vertrau af Gott für Zielfriede.